Именлек һеҙгә, ҡәҙерле радио тыңлаусылар. Эфирҙа Өмөт күпере радиостудияһы. Беҙ һеҙҙең менән яңынан осрашыуыбыҙға бик тә шатбыҙ. Бөгөнгө тапшырыуыбыҙҙа беҙ һеҙҙе Аллаһы Тәғәләнең алтын ҡағиҙәһе менән таныштырып үтербеҙ. Әйҙәгеҙ бергәләп изге Инҗилдә яҙылған Ғайса Мәсихтең васыятының бер өлөшөн уҡып сығайыҡ. Был үҙекте Ғайсаның шәкерттәренең береһе Лука яҙып ҡалдырған. Шулай итеп, 20-нсе бүлектән башлап уҡып сығайыҡ. Ғайса ҡарашын уҡыусыларына йүнәлтеп һөйләй башланы. Рухи ярлылар, һеҙ бәхетле, сөнки Алла батшалығы һеҙҙеке. Астар, һеҙ бәхетле, сөнки туясаҡһығыҙ. Илағандар да бәхетле, тиҙҙән шатланырһығыҙ. Алла улы өсөн ҡәһәрләнгәндәр, һеҙ бәхетле, күктә һеҙҙе ылы бүләк көтә. Ҡурҡмағыҙ, пәйғәмбәрҙәр менән дә шулай хәл ҡылғандар. Киреһенсә, байҙар һеҙгә ҡайғы. Һеҙ үҙегеҙгә күңел тыныслығы алдығыҙ инде. Аҙығығыҙҙы бүлешмәгәндәр, һеҙгә лә ҡайғы. Һеҙ үкереп, илаясаҡһығыҙ. Күп маҡтаныуығыҙ да ҡайғы булыр. Тыңлағандарға шуны әйтәм. Дошманыңды ярат. Күрә алмаусыңа изгелек ҡыл. Ҡәһәрләүсеңә фатиха ит. Кәмһетеүселәргә доға ҡыл. Бер сигеңә һуҡһалар, икенсеһен дә ҡуй. Өҫкө кейемеңде һалдырыусыға ҡаршылашма. Эске күлдәгеңде лә сисеп бир. Һинән һәр һораған кешегә бир. Биргәндән һуң кире һорама. Үҙеңә теләмәгәнде башҡаларға ла теләмә. Дуҫтар, ошондай изге мәрхәмәтле васыяттарҙы беҙгә Ғайса Мәсих мираҫ итеп ҡалдырған. Һәм бөгөнгө көндә лә быуаттар аша үтеп, ошо васыяттар һәр кешегә тәғәйенләнә. Иғтибар итегеҙ, был васыяттар ябай ҙа, эстәлекле лә. Ғайса беҙгә: үҙеңә теләмәгәнде бүтәндәргә лә теләмә ти. Һәм бына ошо ябай һүҙҙәр кешелек донъяһына ҙур үҙгәрештәр индерә. Әммә ләкин күп кешеләр ошо васыятты үтәүҙән баш тарталар. Һәм ахырҙа бик тә үкенесле бөтә. Донъяла булған һуғыштар кешеләрҙең ошо васыятты үтәмәүен күрһәтә. Тимәк, һуғыш башлаусылар үҙ-үҙҙәренә теләмәгәнде бүтәндәргә теләйҙәр. Улар үҙҙәре үлгеләре килмәһә лә, бүтәндәргә үлем менән янайҙар. Дуҫтар, хәҙерге көндә лә күпме һуғыш талаш хөкөм һөрә. Тик берәү ҙә туҡтарға уйламай. Бер-беребеҙҙе ҡыйнауҙан туҡтайыҡ. Үҙегеҙҙең дә туҡмалғығыҙ килмәйҙер бит. Һәм һеҙҙең яуыз ҡылыҡтарығыҙ Алла алдында яуапһыҙ ҡалмаҫ. Аллаһы Тәғәлә бөгөн һеҙҙең бер-берегеҙҙе туҡмауҙан туҡтауығыҙҙы һәм ғәфү үтенгәнегеҙҙе теләй. Эйе, дуҫтар, был васыят ысынлап та алтын. Кешеләр ошо васыятты үтәһәләр, был донъяла бурлыҡ булмаҫ ине. Мин уйлайым, бер бур ҙа үҙенең йортонан мөлкәтен урлатҡыһы килмәйҙер бит. Ҡараҡлыҡ көндән-көн көсәйә. Элек кешеләр аслыҡтан балаларын туйҙырам тип урлаша, хәҙерге көндә бурҙар кеше автомобилендә, мотоциклында урлайҙар. Ҡараҡлыҡ көндән-көн көсәйә. Элек кешеләр аслыҡтан балаларын туйҙырам тип урлаша, хәҙер кеше яйлап, ҡулына ни эләгә, шуны урлай. Һис тә тартынмайынса. Урлашҡандан һуң етмәһә, тағы ла маҡтана. Хәҙерге көндә ҡайһы бер кешеләр тамам үҙҙәренең нәфсеһен туйҙыра алмай, хатта самолеттарҙы ла урлай башланылар. Әлбиттә, был кешеләрҙең Аллаһы Тәғәләнең васыятына иҫтәре лә китмәй. Һәм беҙ бөгөнгө көндә һәр кешегә, һәр радио тыңлаусыға ошо васыятты үтәргә саҡырабыҙ. Һәм Аллабыҙҙың ошо васыятын үтәгәндәр үҙ тормоштарында ҙур үҙгәрештәр күрҙеләр. Ғаиләләрҙә татыулыҡ, ата-әсәләр менән балалар араһында мөхәббәт нығыр. Һеҙҙең эштәге проблемаларығыҙ ҡырҡа кәмер. Һәм һеҙҙең нервыларығыҙ артабан һис ҡаҡшамаҫ. Дуҫтар, һеҙҙең ғүмерегеҙҙә Аллабыҙҙың ошо һүҙҙәре тормошҡа ашһын ине. Хәҙерге ваҡытта кешеләргә Аллаһы Тәғәлә тураһында һөйләһәң, ниндәй Алла,
Йокундан уян, 20-нче буат бит диләр. Юк, дуслар, буаттар үтәлә. Аллаһ Тәгаләнең теләктәре, һүзләре үтмәйсәк. Абына һезнең Аллаһы тормышыгызның ахыры якынлашып килә. Унда һезне нимә көтә? Шул турында уйлаганыгыз булдымы? Кадерле дуслар, бу дөньядагы шатлыктар, улар вакытлыса гына. Һез буны яхшы беләһегез. Аракы, наркотик, иң күбендә бер тәүлек тәэсир итә. Һәм ошо вакытлыса гына булган шатлык өчен адәм балаһы бөтен дөньяһын һатырга әзер. Кешеләр наркомания менән дә мавыгып карыйлар. Ләкин бу да яхшыга алып бармай. Хәзерге көндә Өфө калаһында наркомандарның саны 40-ка арта. Ә бөтә Рәсәй буенча 6 миллион наркоман исәпкә алынган. Дуслар, туктайык. Яңа гөнаһтарны кылырга ашыкмайык. Чөнки һәр гөнаһ үз хуҗаһының башына үзе итә. Бына бер наркоман узак еллар буе ошо гөнаһтан котыла алмай һәм ахырда Аллага мөрәҗәгать итә. Бына ошо мәлдә мөгъҗиза була ла инде. Был кеше узак һөйләштем. Ысынлап та был кешене Алла яңадан туган кеше кебек итеп үзгәрткән дә куйган. Элекке бозык уйлы дуслары килһә, ул уларга былай ди: "Мин бушлай кәеф тотам." Һәм был кәеф һич бетергә уйламай. Ие дуслар, әгәр дә аракынан яки наркотиктардан котыла алмаһагыз, буны һезнең өчен Алла эшләргә әзер. Бары тик Аллаһ Тәгалә генә һезне ошо гөнаһтардан коткарыр. Аллабыз һезгә бүген үк бушлай шатлык бәхет бүләк итәргә теләй. Дуслар, карышмагыз, киреләнмәгез. Һезгә тәгаенләнгән бәхетте читкә этәрмәгез. Һез әйтерһегез: "Минең гөнаһтарым үтә лә күп, үтә лә алама. Алла мине гафу итмәс" дип. Юк, дуслар, изге язу безгә бөтенләйгә икенче мәгълүмат калдыра. Аллага мөрәҗәгать иткән һәрбер кеше үлемдән котылыр. Шуңа күрә без тагы ла бер тапкыр кабатлайбыз. Аллаһ Тәгалә кешенең гөнаһтарының ни тиклем күп булуына карамай, бөтә кешеләрне дә гафу итер. Дуслар, хәзер без үрнәк итеп Аллабызга дуга аша мөрәҗәгать итәрбез. Әгәр дә ошо дуга һезнең күңелегез сакыруын тап килһә, һез безнең менән бергә Аллабызга мөрәҗәгать итә алаһығыз. Аллаһ Тәгалә, безнең күктәге атабыз, мәрхәмәтең үтә лә киң һинең. Үземнең гөнаһтарым менән һине күп битәрләнем һәм үземне гаепле дип саныйм. Гайса Мәсихте гөнаһтардан тазартучы һәм коткаручы итеп кабул итәм. Һәм гөнаһтарымны кичерүеңне һорап үтенәм. Минең язмышымны үз кулларыңа ал. Атабыз, улың һәм изге рух исеменә. Амин. Кадерле радио тыңлаучылар, һезнең менән хушлашыр вакытыбыз да килеп итте. Һездән хаттар көтеп калабыз. Безнең адрес: Башкортстан, Өфө калаһы, 450106. Абонент ящиге 157. Өмет күпере студияһына. Хушыгыз, кадерле дуслар.